turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, sipebegesi ka pengangkanta kerna bahan PJJ-nta minggu si reh enda. Kata Dibata ibuat i bas Pilipi 1 ayat 9 seh 11. Katana bagenda, "Pertotonku kerna kam e me, ertoto aku man Dibata, gelah ertambahna min keleng atendu, janah rikut ras pemeteh si tuhu-tuhu, ras pengangkan si serta, gelah ietehndu milihsa apai si mehulina. Alu bage bersih kam pagi, dingen la erpandangen i bas warina Kristus reh pedua kaliken, guna ngadili kerina manusia. Geluhndu pagi itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli, si enda Jesus Kristus ngenca ngasup njadikenca, e me guna muji dingen pehagaken Dibata." Terjeng jenda katana. Tema si enggo isikapken gerejanta, e me kap, itambahi alu biak si mehuli. Enda ikawitken ras hari ulang tahun persekutuan kategorial. Kekelengen Tuhan, i bas nulis kitab enda, sieteh kerina maka Paulus sangana ia i bas penjara. Jadi, tupung ia i bas penjara, datna berita bahwa perpulungen Pilipi enggo agak lit sitik masalah. Lit piga-piga kalak si enggo Kristen, terhasut ia ajar-ajar si papak, ajar si lepak. E maka, enggo bagi si pecah-pecah atena perpulungen Pilipi enda. Tergerak hati Paulus, ersuruh ukurna guna nulisken surat man perpulungen Pilipi enda. Surat si itulisken Paulus ndai, adi sinen jenda dah kam pertotonna, isi pusuhna, isi totona nandangi perpulungen Pilipi enda. E maka, judulna dah kam Pertoton Paulus kerna si ngoge suratna. Jadi, ipenangkih Paulus totona i bas surat e, ikirimkenna man perpulungen Pilipi, tah apai kari si ngogesa. Isina e tuhu-tuhu guna mpegegehi perpulungen si masih encikep kiniteken ras pengajaren si benar tupung si ndai. Jadi, perpulungen e ipegegehi alu surat Paulus si isina toto, gelah megegeh ia encikep kinitekenna, reh gegehna ka, sebab melala pengajar-pengajaren si sesat reh, e maka perlu megegeh pengangkan, mbages pengangkan, megegeh erkiniteken. E maka itulisken Paulus isi pertotonna rikut pengarapenna nina, si pertama, "Ertoto aku, gelah reh tambahna min keleng atendu." Jadi, maksudna kegeluhen enda ipalasi perpulungen alu keleng ate si tuhu-tuhu. Jadi, reh gegehna min palas keleng ate e, sebab kekelengen e bicara uga pa pe karakter, uga pa pe pengajaren, nomor sada adi kekelengen e paguh, ai lit denga nge kari si mehulina. Engkap maka nina, kekelengen kalak si erkiniteken e lah gia reh paguhna. Jadi la isubukina kari adi pe lit perpecahen, lit pe kari si menantang, lit pe kari si la bagi ukur, rancang-rancangen si la mehuli. Keleng ate dibangkitkan, ipegegehi keleng ate ersenina erturang. Jadi lanai nubuki, tapi keleng ate. Endam ia si itulisken Paulus. E maka reh tambahna pemeteh si tuhu-tuhu. Jadi, la terjeng engkelengi ngenca, tapi memang kita atau perpulungen e pemetehna tentang yang benar sebenar-benarnya. Pemeteh si tuhu-tuhu. Jadi, uga gelah perpulungen e min bisa menambah pengetahuannya tentang kata Dibata. Alu bage ertina enda, pertoton Paulus gelah perpulungen e nggit min kerina erlajar bage. gelah adina lit pe pengajar-pengajar sesat, perpulungen megegeh, karena erkiteken enggo ietehna apai si benar, apai si la benar, si salah. Jadi perpulungen, kalak si erkiniteken, la banci bergantung saja situhuna pemetehna man para pelayan. Aturna oratna min, kita kerina si erkiniteken, nggit kita erlajar. Kerna Dibata si itandai kita, ma melala kal nge inganta erlajar, inganta ngoge bage. Jadi melala pe pemeteh memang langa ka bo tentu si tuhu-tuhu, sebab melala ka nge pelajaren-pelajarenta, reh lanai angkana ka si ituliskenna bage. Enggo ka papa, e pe perlu ka, engka makana perpulungen, perlu kal meteh, mengetahuilah ia yang sebenarnya bage. Pemeteh si tuhu-tuhu nina. La pemeteh si gua gelah semu. Maka gelah pengangkanna serta menyeluruh, jangan dipotong-potong pengajaran imannya. Pengajaran yang menyeluruh bage. Bage min perpulungen enda, gelah ula murah digoyahkan, terombang-ambing ku jah ku je bage. Bage nina. Jadi, ertambahna keleng atena, pemetehna reh bagesna, pengangkanna semakin menyeluruh, universal, serta wawasan keagamaan, kekristenan, pengajaran-pengajaran dogma semakin menyeluruh, tidak sedikit-sedikit atau secuil-secuil, sepenggal-sepenggal lang, tapi menyeluruh. E kerina nina tujunna gelah kalak si erkiniteken, itehna min milihsa apai si mehulina. Jadi, orang yang berwawasan, berpengetahuan, berpengertian, dan ada kasih yang luar biasa, dia mampu memutuskan yang terbaik, yang terbijak. Keputusan yang bermanfaat, yang berguna. E ka adina lit pemeteh si tuhu-tuhu ras pengangkan si serta. Jadi tidak sembarangan mengambil atau memutuskan mana benar, mana salah. Jadi kalak si erkiniteken e ula murah dipengaruhi. Ula bage nina. Kalak si erkiniteken mampu mempertahankan imannya karena tahu dia. Tandaisa si itekina. Nah, adi bage kari nina, ketika Yesus datang kedua kali, kam didapati bersih, la erpandangen. Tupung reh pagi Yesus pedua kaliken, setiap orang yang mempertahankan imannya karena ketahuannya, karena pengenalannya akan Kristus, ia bersih, ia pagi la erpandangen. I bas warina Yesus reh pedua kaliken. Bage nina kata Dibata enda. Bersih kam pagi. Jadi, kam berjuang semampundu. Berarti yang diperjuangkan ini pemeteh, pengangkan, keleng ate. Caranta bertindak mengambil keputusan. Lebih dari situ, kita sudah dianggap memperjuangkan diri kita di dalam iman. Berjuang bersama Tuhan i bas kiniteken. Nina iteruskenna ayat 11, kalak si bage pagi si megegeh ia mpertahanken kinitekenna, itambahi alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Em temanta. Jadi kai si itambahi? Si itambahi e me kelangasupenta menjadikan diri kita sempurna atau kuh. Kita kan sudah berjuang ini, misalnya, kalau diibaratkan nilai umpamana. Enggo berjuang kal kita asa ngasupta. waluh ngenca nilai. Seh kari, maka banci kita kari ikataken bersih, 10. Ja dua nari. Em i bas warina pagi itambahken man banta dua nilai, sehingga kita jadi 10. Nina bas ayat 11 e, Jesus ngenca ngasup njadiken si enda. Berarti kerehen Jesus pedua kaliken membawa nilai sempurna buat orang yang sudah berjuang di dalam iman. Em si itambahken perjuangan iman kita, ketegaran hati kita, keleng ateta, pengangkanta, penandainta kerna Dibata si terbatas, itambahken pagi kerina alu biak si tuhu-tuhu mehuli. Je kari lanai lit bolongna. Adi gundari me ragu kita tentang kebaikan hati kita, gitu ya, nilainya belum sempurna, ngaku nge kita kerina. Lit denga keterbatasenta erban si mehuli, ngaku kita. Reh pagi Jesus pedua kaliken, igenepina, isempurnakenna kerina. Karakter-karakterta enda, biak-biakta enda, kinilangasupenta enda, ibabana nilai sempurna i bas Dibata nari man banta. Tujunna guna pehagaken Dibata. Nah, jadi semua anak Tuhan ini kan nilainya tinggi-tinggi, kan gitu ya. Semua anak Tuhan moralitasnya tinggi-tinggi. Rembangna kita la ka tinggi bage. Gelah tinggi kerina moralitasna baba Dibata nilai tambah. Dengan begitu kita harus berjuang hidup di dalam nilai tambah itu, kan begitu. Tujun geluhta, itambah-tambahken karakter si mehuli e, gelah ermulia Dibata. Ya, bagi kitalah orang tua, bage maksudku. Adi mehuli anakta, meteh mehuli, sikap ka, beluh ka, cerdas ka, la gutul. Me mehaga kita sebagai orang tua, kan begitu. Mehaga kal kita. Bagem atena enda kekelengen Tuhan. Maka itambahkenna nilaita gelah mehaga Dibata. Adi mehaga Dibata, melala jelma tertarik bengket ku bas kerajaan Dibata. Tujunna. Nah, alu bage kekelengen Tuhan, si uri ulihi, da kam. Kai dage si itambahi e? Me, artina, si tambahi e ka, si itambahi e biak si mehuli, si sempurna, si tuhu-tuhu mehuli. Si man tambahen e, kan gitu ya kan. La banci nol, adi nol, la itambahi gelarna. Adi tambahi, sudah ada yang mau ditambah. Kan begitu. Jadi si itambah-tambahi e, si ulihi, si pertama keleng ate. Berarti karakterna, walau pe lenga reh Yesus pedua kaliken, perlu kuakap kita enda erlajar. Perlu mempersiapkan diri, perlu tahu diri, perlu ngenal diri siapa kita dan apa yang diharapkan Tuhan dari kita. Yang pertama, kita berkarakter perkeleng. Itu yang Tuhan mau. Perkeleng jelmana. Jadi kalak si enggo ndeher ras Dibata, keleng atena ditambah-tambah, ditambah-tambah. Semakin sempurna terus berproses. Jadi jelmana perkeleng. Nyata perkeleng atena e ku bas kegeluhen ras perbahanenna, kan begitu. Si peduaken pemeteh ras pengangkan. Bahasa Indonesia, pengetahuan dan pengertian. Semakin mampu memahami orang lain, memahami hati Tuhan. Semakin banyak pengetahuan kita tentang Tuhan. Makanya kita ulihi, tidak boleh malas pulung, malas belajar orang Kristen. Tidak boleh begitu-begitu saja pengetahuannya tentang Tuhan. Dari tahun ke tahun itu-itu saja. Dan apa kata orang, itulah yang dia imani. Apa kata orang, itulah yang dia pahami. La bage. La bage. Kita sendiri jine bagi kata Ayub lah, Job. Adi nai kai ning kalak nge si kueteh Tuhan e. Adi gundari enggo kutandai tuhu-tuhu. Langsung berhubungan. Bukan karena khotbah. Labo karena khotbah pendeta, khotbah, labo. E pe lit nge, tapi bukan itu yang menjadi dasar. Semakin cerdas, semakin pintar anak Tuhan, itu yang dia mau. E maka ngasup nentuken pilihan yang benar. Anak Tuhan jarang menyesal dengan keputusannya, karena dia sudah paham dari awal. Pengertiannya, wawasannya luas, bagus, berkarisma, berkarakter, berhikmat. E maka jelmana bersih la erpandangen. Bage kin min, tambah-tambah ia, tambah-tambah. Kan kita bilang tadi, bertambah sempurnanya nanti saat Yesus datang kedua kali. Me bage. Tapi semua ini bertambah. Setiap hari bertambah kebaikannya. Bertambah terus. La erpandangen, bersih. Bersih ukurna, bersih ukurna. Bersih pusuhna, bersih babahna, bage. Reh bersihna terus menerus. Labo banci kataken, "Aku babahku ngenca la terpakai." Kadeta pe terpakai, bersih kerina. Adi banci, nothing loss bagela. Bage aturna, ya kan. Tapi karena nggak mungkin, nggak mungkin, ya, sengasup kita lah. Karena kita selalu disempurnakan. E maka, itandai Jesus biak si tuhu-tuhu e, itambahi Jesus biak si tuhu-tuhu e bas kita. Ertambah-tambah lalap biak e. E makana si pacu pertumbuhanna, si pacu pertumbuhan iman, karakter, sifat, identitas, integritasta, Dibata nambahisa banta. Alu bage semakin sempurna, semakin kelihatan anak Tuhan. Mehaga Dibata arah geluhta. Bagem sitik renungen enda ibereken kami man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita. Kekelengen Tuhan, i jenda sitik kal itambahi kami, kerna bahan diskusita si cubaken dage. Rikutken pertoton Rasul Paulus bas ogenta nandangi perpulungen Pilipi, kuga nge ndia kecibalna i bas perpulungenta genduari ia? Perpulungenta genduari pe perlu nge enda totoken me bage dage. Perlu kal totoken. Apai ka kategorialta perlu kal totoken. Reh tambahna min kiniulinna, kebijaksananna kari i bas mupelna masing-masing. Je teridah kebijaksananna ertambah-tambah. Bage min, sitotoken ka, kita ka me enda Rasul Paulusna, notokenca, gelah ula ka min. Dai baku ja, dai baku ja carana rukur, seh maka jadi pecah bage ula min bage harapenta kerina. Pangajar sesat e labo nai ngenca lit, gundari pe lit nge. Bas tubuhta ka nge, maka tehndu, bas tubuh gerejanta ka nge. E maka adi banci, harusna pe banci, kita si teh denga kebenaran, pegang itu kebenaran. Memang pegang itu. Dan pindo man Tuhan gelah tambah-tambah kebijaksananta bage. E maka si peduaken, kuga sedekah enda sinergitas pelayanen arah program si bas kerina kategorial si lit i bas runggunta? Kai si banci silakoken i bas wari si reh enda? Nah, ini imaksudkenna sedekah enda uga enggo, program bersamana uga. Uga carana ngelakoken sada-sada dahin. Banci nge lit si ban ku lebe wari enda, i bancilah. Engkai maka lang? Labo harus misalnya limana sekaligus, bisa juga dua, bisa juga tiga, Moria Mamre Permata, bisa juga dengan Saitun, bisa family gathering yang dikoordinatori oleh Moria Mamre, Morimar, kai pe banci iban ilakoken secara bersama. Banci siban. Je kari dekam bertambah-tambahna kin pe ide-identa, i bas rapat koordinasi banci sibereken usul-usulen. Gelah banci kerina kita ikut muat bagin bagela. Sitambah-tambahi pengertinta bage. Sicubakenlah kekelengen Tuhan bersama kategorial, kerina kategorial, pasti reh majuna gerejanta. Sebab je basic pelayanan i bas kategorial. Tuhan memberkati kerina kita. Bujur.